ko'alia de'it, maibé ohin ha'u hakarak atu aprezenta ha'u-nia diskursu ida-ne'e formál uitoan hodi hakerek iha surat para atu bele hato'o liu ba maluk sira, ba kamarada sira hotu. Nune'e maka ha'u hakarak atu hato'o katak ba dala uluk ha'u hakarak hato'o ba povu Timor-Leste tomak ne'ebé ha'u respeita no hadomi. Kamaradas lideransa Mobel sira hotu. Foin daudauk Tribunál Rekursu deklara ona rezultadu eleisaun primeira ronda ba Prezidente da Repúblika Timor-Leste nian. Hanesan ita hotu hatene, rona rezultadu ne'ebé Tribunál Rekursu anunsia, hatudu ha'u nu'udar vensedór primeira ronda. Ne'e mak povu Timor-Leste tomak ne'ebé bá vota iha loron 17, liubá hodi deside katak ha'u votus barak nian. Nune'e uluk nanain ha'u sei fó agradesimentu kedas ba povu Timor-Leste ne'ebé vota ba ha'u-nia kandidatu. Ha'u hakarak fó ha'u-nia agradesimentu ba sira hotu-hotu. Ha'u hakarak fó obrigadu ba ferik no katuas sira, joven sira, veteranu sira, ema sidade no vila, ema foho no tasi sira hotu-hotu ne'ebé hatudu sira-nia fiar mai ha'u atu sai sira-nia Prezidente da Repúblika. Ha'u hakarak mós fó ha'u-nia agradesimentu ba kuadrus, militantes no simpatizantes Fretilin nian tomak ba sira-nia apoiu atu loke dalan ba susesu ha'u-nia kandidatura nian. Ha'u hakarak mós deklara ha'u-nia hadomi no apresiasaun ba apoiu ne'ebé ha'u simu husi ha'u-nia kamarada Wibere, ha'u-nia espoza rasik Cidália, ho ha'u-nia oan na'in-tolu, Olokai, Elvino, Felicito no Samora. Ha'u hakarak agradese ba kandidatu sira seluk, liuliu sira ne'ebé hala'o tiha sira-nia kampaña ho respeitu tomak ba povu nia direitu, nia liberdade, la uza intimidasaun no ameasa atu hata'uk povu. Ha'u hakarak agradese maluk sira barak husi partidu seluk ke fó apoiu mai ha'u-nia kandidatura. Ha'u bele hamriik iha ne'e ohin loron halo deklarasaun ida-ne'e tanba maluk sira hotu-hotu nia apoiu no servisu mak ha'u sai kandidatu manán iha primeira ronda. Ita hahú la'o dalan ida ne'ebé la'o daudaun ba iha Palásiu Aitarak Laran iha fulan Janeiru liubá ho esperansa boot, ho fiar boot katak iha ema barak ne'ebé hamutuk ho ita hotu. Ha'u-nia hanoin la sala. Ita barak duni mak la'o hamutuk. No ha'u fiar metin ita katak liután maka sei la'o ba oin to'o vitória finál iha loron 16 fulan Abríl oin mai. Tanba ne'e ha'u hakarak povu Timor-Leste tomak ne'ebé ha'u hadomi atu rona momoos ha'u Francisco Guterres Lú-Olo prontu no determinadu atu sente iha forsa maka'as liután, ha'u-nia inspirasaun boot liután atu hakat ba oin ba eleisaun segunda ronda iha loron 16 fulan Abríl oin mai, i liuliu atu manán. Maluk timoroan barak maka vota mai ha'u iha eleisaun liubá. Tuir dadus CNE nian, maluk timoroan 933.633 maka vota mai ha'u. Ha'u hatene mós katak iha maluk liu 150.000 resin ne'ebé la bá vota tanba razaun oioin ne'ebé ita hotu rona. Ha'u hakarak fó apelu boot ba maluk sira ne'ebé la vota iha primeira ronda liubá, atu bá vota iha loron 16 fulan Abríl oin mai. Imi-nia votu ne'ebé imi sei tuur, ne'e imi-nia segredu, no imi-nia direitu. La iha ema ida iha mundu ne'e nia laran ne'ebé bele hatene oinsá maluk ida-idak nia vota. La iha ema ida bele hatene imi vota ba sé. Imi-nia votu ne'e importante tebes, tanba futuru ita-nia rai nian iha imi ida-idak nia liman. Liuhusi votu ne'ebé imi iha direitu atu tuur iha eleisaun segunda ronda. Dala ida tan ha'u husu boot ba maluk sira ne'ebé la vota ou la bá vota iha primeira ronda liubá, atu bá vota iha segunda ronda iha eleisaun loron 16 fulan Abríl oin mai. Hanesan maluk sira rona ona, ha'u iha ha'u-nia kompromisu eleitorál, ha'u-nia vizaun ba oin atu sai sei hala'o ha'u-nia knaar nu'udar Prezidente da Repúblika ba povu tomak. Kompromisu eleitorál ne'e atu hodi ha'u-nia promesas ba povu Timor-Leste tomak, saida mak ha'u sei halo nu'udar Prezidente da Repúblika, atu hametin pás no estabilidade, atu hametin unidade nasionál, atu hakuak povu tomak, hodi sai prezidente ba povu tomak. Ida-ne'e mak ha'u-nia kompromisu eleitorál, ha'u-nia vizaun oinsá ha'u bele sai xefe de Estadu RDTL nian, ba imi hotu-hotu nia interese. Ha'u deklara katak ha'u prontu atu tau ha'u-nia asinatura agora kedas ba ha'u-nia kompromisu ida-ne'e, nu'udar ha'u-nia sinál katak ha'u sei kumpre ho ha'u-nia promesas tomak iha dokumentu ida-ne'e nia laran. Hanesan ha'u ko'alia sai tiha ona dala barak iha fatin-fatin durante kampaña iha primeira ronda, no agora ha'u repete fila fali, nu'udar Prezidente da Repúblika saida mak ha'u sei halo. Ha'u sei garante katak pás no estabilidade sei hametin duni iha ita-nia rai, iha ita-nia leet. Ha'u sei garante ita bele hala'o dezenvolvimentu ida ne'ebé ekilibradu no sustentável. Ha'u sei garante katak hotu-hotu sei respeita di'ak liután ita-nia Konstituisaun no lei sira. Ha'u sei garante unidade nasionál no unidade Estadu, integridade territóriu nian, independénsia no soberania nasaun nian. Ha'u sei halibur povu tomak, no sei la tuir ema tuir filiasaun polítiku partidáriu, ka estatutu sosiál no ekonómiku, relijiaun, étniku, etnia ka rasa. Ha'u sei garante unidade Estadu nian no karáter unitáriu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nian. Ha'u sei la tama iha disputa polítiku partidáriu ne'ebé de'it, no ha'u sei sai prezidente hotu-hotu nian, no ba hotu-hotu. Xefe de Estadu ida ne'ebé hakarak de'it la'o tuir dalan legalidade nian. Ha'u sei sai guardiaun Konstituisaun nian, respeita leis no Konstituisaun, no direitus ho valores povu tomak nian, tuir lei no Konstituisaun. Ha'u sei hamriik metin ho integridade morál no polítika, hodi bele reprezenta nasaun ho dignidade iha rai-laran no iha tasi-balu. Ha'u sei buka ajuda maluk sira entende malu, no hetan konsensu iha sosiedade nia leet, bainhira hala'o funsaun hanesan moderadór ka lia-na'in no árbitru iha sistema nia laran. Ha'u sei fó an tomak atu haburas relasaun di'ak ho rai hotu-hotu iha mundu rai-klaran, liuliu ita-nia